Pab no tab tom tseev cov plas ib xum, mab daum hais tias yog plas ib xum lawm. Xyoo no tej zaum nyaj yuav xo no yuav los lawm, tsis ntev tom ntej no thaib tias thaib xo no yuav los rau tias tus no ua nram no tseev ntses lawm. Tsis ntev no ces no no ces dhau qhov no ces los xo no thiab tim peb na. Peb nyuam qhuav mus nuv kiag nram no pas dej los lawm. Cov ntses no cov peb nyuam qhuav mus nuv nram pas dej los lawm. Ces mam thaij nej cov me nyuam ib thaj ua ke, cov niam tub ces thaij koj niam koj yim nkawd ib thaj loj, ces thaij xaum thiab nyab xaum nkawd ob leeg ib thaj tas mam thaij nkawd tus me ab no nkawd, thaij nyab thaiv nkawd li ntawd, ho thaij xaib ib thaj. Tub Lis, tsw tsw ntses khiav los tim no. Tub Lis, tsw tsw ntses no, nyob tim no na, nyob tim ko tsw tsw ntses na. Los zoo plig koj poob lawm. Nkawd mas xav los tsis xav los thiab, nkawd peb los mas nkawd nim mob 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 siab thiab. Tub Lis os, koj poob na, Tub Lis na. Rau niam hu tuaj mas niam dab laug. Kho siab tag npaum li os, nej pais kho siab dhau lawm. Tawm nyab teb chaws tid mas haj yam lom zem, haj yam lom zem, haj yam lom zem. Zoo mas tsis zoo tsis teb chaws tid mas koj pais qhov twg los tau tag nrho li. Peb thaj no kuv coj mus tso YouTube. Internet. Coj mus tso YouTube. Thiab yog mus qhauj no Facebook. Thaib zoo na. Twb pom koj mi lawm. Li cas tau ua yus. Tab tom ua ntses, tseev ntses peb noj, tseev ntses tau peb ua cov ntses no noj tshais na. Peb mus noj tus nplog na, twb tsis tau ntau mus no na. Peb pab tag nyiaj ntau mus no na. Ib tug luaj no 10 phav. Ntxoov, nej cov ntses no, ntxoov, cov ntses no muab tib ib yam li koj muab txiav tej daim tav no muab tib tej daim no. Tab sis nrog neb mus taj laj pais khaws ib co txiv lws los es muab tib ua kua xoj muab ywg cov ntses mam noj tsis sov muab cov xis ntawd. Xis kawg. Npau lawm koj niam lawv tseem tab tom tseev ntses, ntses rau peb noj tshais. Yus mam ua yus khib yus tas haj yus ploog yus na, yus mam muab ywg tus ntses na. Cov ntawd na, ua ntes li ntawd. Peb nyob tid peb nuv ntses tau los ces peb ua rau peb tus peb khib ces peb tus kua tsob qij ces noj. Dab laug ntxoov nkawd peb pais txwm cov ntsuag, kuv twb riam hlais kuv tes to tas na. Mus rau mas muaj ntawd lawv tuaj nrhiav los tus tub, Ntxoov ntsib Ntxoov tus hluas nkauj, Ntxoov ntsib Ntxoov tus hluas nkauj tas. Ntxoov, tom ab thauj thauj Ntxoov pes ntsib Loos Nkauj lawv nrhiav rau tus tub ib hnub nkaus, lawv tus tub tseem rov qab los mus lub foos pw tas thiab ces lawv yam tsis mas. Ntxoov pais ib hmo nkaus, tag kis twb 11 moos Ntxoov mam los txog. Kuv hu Ntxoov lub foos Ntxoov mam li los na. Muaj xaim lav Ntxoov. Muaj xaim lav. Nyab tau kuv tias kom muab Ntxoov coj pais lis hnyuv. Mab dab pais os, Ntxoov twb pais ib hmo nkaus tag kis es twb 11 moos Ntxoov mam txog mab phav na. Nws muaj muaj mob Ntxoov kiag Ntxoov yog. Mis xwb na. Ntxov muab hnab koj pua ntawm koj, no los cas tuaj txawb ntawm koj txiav no ne, koj tsis coj txiav rau tsev, lawv zoo ua tshaj na. Tsis txiav koj cov ntses na. Es txiav phais tsuag tas rau koj txog tsis yug dej rau tsis phais tsuag tas mas ua ke yau. Koj lub laug cam xwb mas, kuv me koj laug cam tuaj tso. Saib saib nws cov nyiam cov yuav kov thiab. Cov quav ua zoo na, cov quav. Li ua zoo muab ncu peb noj, noj quav ntses thiaj li qab. Ua dej thiaj qab. Niam Hmoob Thaib cov no. Koj tsis txawj ev kawm los? Ntshai li los mas. Txhob ua tshwm tshwm puag cov qhov ncauj saud tas lawm mas. Tsis los, es koj tseem nyob ib chim rau los, es los mus ntxhuav los hauv tsev. Es los mus ntxhuav hauv tsev na has. Ntshaw kawm mus ntawd. Ib phab hlua ntev ib phab hlua luv na. Tshaib qhov twg tsw ces pov tseg, tsw thiaj yuav xwb. Twb tsis hnov tsw los. Mus no piab ntse ntse lawm, tag kis no sawv ntxov. Thaij nej pom no yog nyob rau lub zos pem Phetchabun pem Nab Phim Din na, nyob mus saum thab npawm. Nqa.